Prezensa Santu Padre Timor-Leste lori pás no armonizasaun ba timoroan sira. Iha sorumutu entre Papa Francisco ho relijiozu no katekista sira iha Igreja Katedrál Dili, Papa Francisco husu ba igreja lokál atu luta kontra hahalok korrupsaun no mós tipu violénsia hotu, liuliu violénsia kontra feto sira. Tanba nasaun no povu Timor-Leste foin sai husi funu ne'ebé naruk. Papa Francisco mós husu ba saserdote sira atu habelar morin evanjellu nian ba ema hotu. Tanba uma lulik mak instrumentu bensaun nian, maibé tenke sai ministru kompaixaun nian, no sai sinál ba Maromak nia mizerikórdia. Relasiona ho mensajen husi Santu Padre Papa Francisco ne'e, Padre Roberto Kosot ho Madre Maria Moniz husu timoroan sira atu fó liman ba malu hodi kria pás iha Timor-Leste. Atensaun, Papa, ita espera katak joven sira bele hadomi malu, tau matan ba malu, grupu kategoria husi igreja laran mós bele tau matan ba sira hotu ne'ebé hela iha foho, hela iha periferia Santa Igreja nian. Mensajen Santu Padre nian, katuas ko'alia ba anda, ko'alia barak kona-ba unidade, fraternidade, ita-nia rai, ita-nia rai doben ne'e. Mós nia ko'alia kona-ba domin no tau matan ema kiak sira. Ita hotu tenke sai bibi-atan ne'ebé di'ak iha Santa Igreja, la'ós ba igreja de'it, maibé ba nasaun tomak. Kontra labarik, kontra minoridade, mós kontra esplorasaun ba feto, ba labarik ki'ikoan sira, ba minoridade sira. Ita haree Timor barak maka fa'an pentolan, fa'an manutolun, iha tasi-ibun, iha dalan ninin. Ne'e presiza atu ita hotu tau matan ba sira. Solok ida ne'ebé solok, haksolok tebes. Basá? Amu Papa, nia mai, nia fó hanoin, nia mensajen ida ne'ebé, kontestu ida ne'ebé mak kona tebes, liafuan ne'e isin tebes, kona duni timoroan sira. Liuliu ba sira ne'ebé vida konsagrada, no vida konsagrada. Timoroan katak, afinál, dom ou grasa ne'e iha nia an ona, iha ema ida-idak nia an. Só atu haburas de'it, atu nune'e haklaken katak Kristu ida-ne'e moris nanis ona. Kristu ida-ne'e iha nanis ona. Iha parte ida mak ne'e, rekoñese Kristu ida-ne'e iha buat hotu, esperiénsia nia iha buat hotu, no haklaken ba ema hotu-hotu. Ohin Amu Papa hato'o ba foin-sa'e sira, vida relijiozu sira, iha fatin ida-ne'e katak ne'e hanesan ahi ida ne'ebé mak sunu tebes, ne'e sei lakan ba nafatin, ne'e sei la haluha. Tanba saida, hanesan uluk, imi mak masin no naroman mundu nian. Ida-ne'e kontinuasaun katak ohin la'ós ida-ne'e de'it, maibé ida-ne'e haforsa, hamanas liután. Hamanas liután, no fin ida-ne'e sei buras, labele hala, sei la hamate, maibé hanesan ohin Amu dehan, hanesan ai-kameli. Karik nia morin, wainhira nia tuan ba beibeik, nia morin nafatin, no nia tahan sei matak ba beibeik. Timor mós iha futuru hanesan ne'e. No Timor nia esperansa boot ba beibeik, no mina morin ne'e sei la menus, maibé nia forte nafatin ba beibeik. Papa Francisco mós husu ba saserdote sira atu hakraik an no labele sente an boot liu iha sosiedade nia leet. Hafoin sorumutu ho relijiozu sira, Papa Francisco mós fó bensaun ba idozu no ema moras sira, inklui mós ema ho defisiénsia balun. Sorumutu refere partisipa husi relijiozu no katekista sira ne'ebé eskollidu husi territóriu nasionál. Abraão Amaral, Marito da Costa, GMN.